Bloomberg YT ekranlarından herkese merhaba. Ben Emre Özpeynirci. Her hafta Salı günü saat 1'de Otomotiv Ekonomisi programıyla karşınızdayım. Ekonominin lokomotifi otomotiv sektörünü konunun uzmanları ve yetkililerle konuşuyoruz. Bugün de stüdyoda çok önemli bir konuğum var. Otomotiv Yetkili Satıcıları Derneği Başkanı Turgay Mersin bizimle birlikte. Turgay Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Turgay Bey öncelikli olarak tebrik ediyorum sizi. Sonuçta özel bir durumdan dolayı başkanlık, bir yıllık başkanlık oyların oldunuz. Önümüzdeki süreçte de bu başkanlık devam eder mi? Tekrar aday olur musunuz? Yoksa bu geçici bir süre için miydi? Öncelikle teşekkür ederim tebriğiniz için. Biliyorsunuz Oyder tüzüğüne göre başkanlık seçimi değil, yönetim kurulu genel kurulda seçiliyor. Yönetim kurulu kendi içinden başkanını seçiyor. Mevcut eski başkanımız Murat Başkan'a bu vesileyle buradan da teşekkür etmek istiyorum hizmetleri için. Dolayısıyla onun kendi özel nedenlerle dolayı istifa etti. Teveccüh gösterip yeni mevcut yönetim kurulunda beni seçerek Oyder Yönetim Kurulu Başkanlığı'na devam ediyorum. Tabii ki bir yıl içinde yapacağımız çok şeyler var. Eskiden kalan projelerimiz var, yeni projelerimiz var. Bu projeleri yapacağız, bitireceğiz. Yetkili satıcının dertlerini dinleyeceğiz. Önümüzdeki günlerde otomotiv meydanı diye bir program yapacağız. Bu programda bütün bölgelerde yetkili satıcılarımızı dinleyeceğiz. Bunu bilgi işlem huzurunda yapacağız, ziyarette değil. Dolayısıyla bu bir yıl sonra tabii ki yetkili satıcı arkadaşlarımız genel kurul teveccüh gösterir, seçerse niye olmasın? Tabii ki olabilir. Peki. Peki baktığımız zaman şimdi tabii Türkiye'de parametreler sürekli değişiyor. Pandemik sürecini yaşıyoruz. Pandemiye rağmen ilk 4 ayda, geçen sene de pozitif ayrılmıştı ama ilk 4 ayda baktığımız zaman otomobil pazarı, otomotiv pazarı %72 gibi, yani 260 bin adetlik bir sonuca ulaştı ki bu önemliydi. Böyle bir dönemde bu kadar artış. Mayıs ayında da 17 gün kapalı olmasına rağmen 50 bin adetin üzerindeki yarın resmi sonuçlar açıklanacak. Evet. Bir pazar oluştu. Baktığımız zaman çip krizinden bahsediyoruz. Avrupa'daki büyümelere bağlı tedarik sıkıntıları var. Siz önümüzdeki dönemi nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani nasıl bir pazar önümüzdeki süreçte? Tedarik sıkıntısı olur mu? Geçen seneyi, 2020'yi geçer mi? Nasıl öngörüyorsunuz? Şimdi %72 bir pazar payı yükselmesi oldu. Mayıs ayında söylediğiniz gibi aslında bu kadar kapanmaya rağmen 50-55 bin adetli bir pazar açıklayacak yarın büyük ihtimalle. Böyle bir adedin olması önemli bir şey. Ama Türkiye çok dinamik bir ülke. Türkiye baktığımızda 80 milyon nüfusuyla bu adetler yakışmıyor. Dolayısıyla bu adetler bize çok yüksek geliyor olsa da aslında baktığımızda gelişmiş ülkelerdeki adetlere göre çok altındayız. Kesinlikle doğru. Ve dediğim gibi genç bir nüfus var. O genç nüfusun alım gücü var. Onların istekleri var. Bireysel araç sahiplenmeleri var. Turizm olan bir ülkeyiz. Dolayısıyla bu %72 geçen sene göre baktığımızda büyük bir büyüm gözükse de aslında baktığımız nüfus orantılı olarak çok büyük bir adetler değil. Önümüzdeki günlerde tabii ki çip kriziyle beraber bir sıkıntı yaşanacağı gözüküyor ama şunu ayırmak lazım. Geçen sene biliyorsunuz Avrupa'daki bütün fabrikalar kapandı ve üretimi durdurdu. Türkiye'de de keza öyle. Bu sene kapanma yok. Sadece tedarik sıkıntıları var. Dolayısıyla ben çok büyük bir sıkıntı yaşayacağını açıkçası düşünmüyorum. Ama tabii ki marka bazında, model bazında bunlar adetleri etkileyecek düşüşler olabilir. Bulunurluk anlamında sıkıntı olabilir. Ama geçen seneki adetsel anlamda o bulamamazlık olacağını düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi bütün firmalar, markalar kendi içinde bu çip kriziyle olsun, diğer ham madde sıkıntını hızlı bir şekilde çalışıp bunu çözmeye çalışıyorlar. Ayrıca fabrikalarda çalışıyorlar. Peki baktığımız zaman yıl sonu için öngörünüz, oylar olarak öngörünüz nedir? Geçen sene üzerinde mi? Aslında ilk 4 aya giderken, hatta bugün dahil o Mayıs ayı bu kapanmaya rağmen 1 milyon adetlere doğru gidiyordu. Ama işte bu yaşanacak olası çip krizi, işte Türkiye'deki olası bir kur politikasındaki değişiklikler ve faizdeki durumlardan dolayı tabii pazarın nereye evrileceğini çok kestirmek zor. Ama bir adet söylemek gerekirse yılbaşında koyduğumuz işte distribütörlerin ve bizlerin söylediği 800 bin ve üzeri. Ama dediğim gibi önümüzdeki günler Haziran ve Temmuz'da bunun 1 milyonun doğru da gidebilme ihtimali var. Çünkü bizim en büyük dinamimiz biliyorsunuz faiz. Faizde bir düşüş olursa veya işte geçen sene gibi bir faiz kampanyası yapılırsa bu adet 1 milyona gitmemesi için hiçbir neden yok. Tabii ki yine arza bağlı. Peki faizde bir düşüş beklentiniz var mı bu noktada? Açıkçası tabii ki ekonomist değilim ama konuşmalardan faiz indirimi olacağı konuşuluyor. Belki biz önümüzdeki günlerde hükümetimizden
işte ÖTV baremlerini konuşacağız biraz sonra. Faiz indirimi ilgili bir kampanya yapılması yönünde bir ricada bulunacağız. Tabii ki bunların ellerindeki para politikasına göre eğer böyle faiz desteği olursa otomotiv iyi bir canlandıracaktır. Ama genel anlamda düşeceğini varsaymak onu benim buradan cevaplamak zor olur. Peki baktığımız zaman tamam faizler artıyor. Diyasal otomotiv sektörünü birebir etkileyen kurlar var. Yani kurlardaki artış durmuyor. Ve sonuçta baktığımız zaman bugün ÖTV baremlerinin de artmasıyla beraber ortalama otomobil fiyatları 300 bin liraya ulaştı ki 300 bin liraya birçok yerde ev birliğine alınıyor. Böyle bir ortamda yani ne kadar sürdürülebilir bir durum bu? Çünkü kurlardaki artışın devam edeceği öngörülüyor. Bir de matrah güncellemesinden bahsettiniz. Bir matrah güncellemesi olmalı mı? Bu konuda Ankara ile bir görüşme var mı? Bir talepte bulundunuz mu dernek olarak, sektör olarak? Evet. Sorun içinde soru var. Hepsini cevaplamaya çalışayım. Şimdi tabii sürdürülebilirlik değil aslında. Tabii araba fiyatları çok arttı. Vatandaşlarımız ve müşterimiz haklı. Ama bunun tabii ki nedeni az önce söylediğiniz gibi kur politikası, ÖTV bareminin takılmasından dolayı fiyatların diğer ÖTV'ye geçmesinden dolayı fiyatların yürümesi. Bugün 85 bin, 130 bin ÖTV baremine giren araba bir anda 235 bin lira olabiliyor. 130 bin 1 lira olduğu zaman 275 bin liraya doğru gidebiliyor. Dolayısıyla orta sınıftaki bir araba 250-300 arasında oturdu. Kolay bir rakam değil bunları sürdürmek. Aslında tabii ki bu sadece vatandaşlarımızın alım gücünü etkilese de aynı zamanda biz yetkili satıcının sermaye gücünü de etkiliyor. Bu yönü de aslında burada söylemek lazım. Yetkili satıcılarımız çok para kazanıyor gibi gözükse de veya para kazanıyor gibi gözükse de bir taraftan sermayesini korumak için de adetlerini artırmak zorunda. Çünkü ciddi anlamda sermaye erimesi oldu. Düşünün dün 150 bin liraya mal ettiğiniz bir aracı stoğunuza bugün 250'ye mal ediyorsunuz. Veya çıplak rakamı 100 liraya mal ettiğinizde 150 bin liraya mal ediyorsunuz. Dolayısıyla onu yetişmek, onun içine sermaye enjekte etmek kolay bir süreç değil. Dolayısıyla aynı zamanda yetkili satıcının ciddi bir sermaye erimesi de oldu. Bunu da sermaye enjekte ederek yetkili satıcımız büyümesine devam edecektir. Tabii ki ÖTV baremleriyle ilgili hükümetimizden bir isteğimiz olacak. Diğer kardeş derneklerle beraber belki önümüzdeki günlerde böyle bir istekte bulunacağız. Zaten bu kaçınılmaz. Neden kaçınılmaz? En son yanlış hatırlamıyorsam Eylül 2020'de güncellenmişti. O günden bugüne kurdaki artışı hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla o eski rakamlar yani baremlerdeki rakamlar çok açıkçası düşük kaldı. Bunun acilen güncellenmesi gerektiğini her pilotlarında söylüyoruz. Bunu da hükümetimizden, devletimizden ricada bulunacağız önümüzdeki günlerde. Yapılması da lazım. Lazım kesinlikle. Tabii sermaye erimesinden bahsetmişken sonuçta baktığımız zaman Türkiye'de 1000'e yakın yetkili satıcı var. Ve bunlar da aslında yatırımlarını 2017-2016'daki o 1 milyonluk pazarda göre yapmışlardı ve bu pazar şartlarına göre aslında ciddi bir şekilde yayılmışlardı. Ama 2018'de, 2019'da ve 2020'de pazar 1 milyonun çok altlarında seyretti. Dolayısıyla özellikle 2018-2019'da bazı yetkili servislerde, satıcılarda bir kapanmalar olduğunu, sayıların azaldığını gördük. Araya pandemi süreci de girdi. Nasıl şu andaki durum? Yetkili satıcı sayılarında bir azalma var mı? Konsolidasyonlar hızlandı mı sektörde? Hatta 1 milyon değil 1,5 milyon adede göre yatırım yaptık. Doğru. Tabii ki 2018'de Ağustos'ta bildiğimiz döviz krizinden sonra 2019'un otomotiv sektörü çok zorlandı. Hepimizin bildiği gibi 450 bin adetlere geldi. Evet. Ve o seneyi gerçekten otomotiv yetkili satıcı arkadaşlarımız çok zor geçirdi. Hem insan kaynaklarını korumak anlamında, hem kendi mevcut sermayelerini korumak anlamında, hem masraflarını çıkarmak anlamında. Dolayısıyla aslında baktığımızda çok eleme oldu mu, çok çıkan oldu mu? Hayır. Sadece bazı otomotiv şirketleri, bazı markalar kendi Türkiye'deki homojen bayi dağılımını tekrar belli bir adede getirmek için bazı bayilerle veya bazı bayilerin şubeleriyle yollarını ayırdılar. O sadece dediğim gibi kendi markasındaki Avrupa'da yapılanmasına bakarak o bayi adetlerini azalttılar. Buradan bir eksilme oldu. Onun dışında otomotivdeki sıkıntılardan dolayı açıkçası bayiyle bırakan olmadı. Şu oldu, bayiliği el değiştiren yani tüzel kişilikten işte Ahmet'ten Mehmet'e geçti. Dolayısıyla oradaki showroom, oradaki şube kapanmadı. Ama birebir tabii ki kendi istekleri yüzünden 3-5 adet kapanan olmuştur. Onlar çok marjinal veya majör bir adet değil. Dediğim gibi bazı markaların bayiliklerini, adetlerini düşürmek için yaptıkları operasyonla kapanmalar oldu. Onun dışında da söyleyin adına işte, firma değişiklikleri oldu. Evet, sayılarda çok azalma yok diyorsunuz. Peki konsolidasyon olarak önümüzdeki süreçte
markalar daha fazla çoklu marka olarak, çünkü baktığımız zaman PSA grubu böyle bir strateji izliyor Türkiye'de. Diğer markalardan da bekliyor musunuz? Çünkü Stellantis diye yeni bir grup oluştu. Önümüzdeki süreçte diğer markalar da daha sağlıklı büyüme adına yetkili satıcılarda böyle bir çoklu marka Tabii durumu ki. artar mı? Tabii ki olacaktır. Çünkü bizim şunu bilmemiz lazım. Aslında bunu her platformda söylüyoruz. Otomotiv sektörü çok büyük para kazanan ve kar marjı yüksek olan bir sektör değil. Sadece verdiğiniz servis hizmetleriyle ve adetleriyle ve ikinci eli iyi yönetirseniz para kazanıyorsunuz. Dolayısıyla çoklu markayı geçilmesinde yarar var. Grup zaten az önce söylediğiniz o grupta çoklu marka bayilerini tercih ediyor. Bazı bölgelerde hatta yapmaya başladı, yaptılar. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde eğer otomotiv sektörüne devam edecek arkadaşlar mutlaka çoklu markayla devam etme gereğini hissedecekler. Çünkü dediğim gibi kar marjları artık bunu zorluyor. Operasyon masraflarını biraz daha düşürmek adına. Önümüzdeki günlerde tabii ki böyle bir konsülasyon olacak. Olacak ama adet ve şube adı altında çok azalacağını açıkçası düşünmüyoruz. Çünkü Türkiye'de şu ana 880-890 civarında şube artı showroomlarımız var. Dolayısıyla bu zaten Türkiye'nin insan nüfusuna göre ve adedine göre normal orantılı. Eğer bu adetler 1,5 milyonlara yaklaşırsa belki bu showroom ve şubeler de yetmeyebilir. Tabii şimdi baktığımız zaman da dünyada bir değişim var, dönüşüm var. Artık geleceğin elektrikli otomobiller olduğu gerçeği ortada. Şimdi bu noktada tabii ki Türkiye'de çok emisyona bağlı bir takım vergilendirme veya kurallar olmadığı için biraz daha geriden takip ediyoruz. Ama Türkiye göbeğinden Avrupa'ya bağlı. Hem ihracatta hem ithalatta. Dolayısıyla biz de rötarlı da olsa elektrikli otomobil gerçeğine adapte olmamız gerekiyor. Bu noktada yetkili servisler, yetkili satıcılar bir yatırım sürecine giriyorlar mı? Çünkü burada eğitim, servislerdeki değişiklikler çok ön plana gelecek ve yeni bir takım değişimler olacak. Bu değişime ayak uydurabilecek yapıda mı Türkiye'deki? Evet, az önce de söylediğimiz gibi bizim yetkili satıcı teşkilatımız 1,5 milyon adede yakın showroom ve yatırımlarıyla, sermaye güçleriyle %95'i hazır durumda. Dolayısıyla buradaki elektrikli aracın yatırımını da tabii ki hazır durumda. Ama bu söylediğiniz markaya göre değişken bir şey. X bir markada elektrikli aracı pazar payı daha yüksek olabilir. X bir araçta farklı olabilir. X bir markada. Dolayısıyla bayi teşkilatımız bunun altyapısı olarak ve bilinç olarak hazır. En önemlisi bilinç olarak hazır. Dolayısıyla o markaların yaptıracakları yatırıma göre bunlara hızlı bir şekilde adapte olacaklarını açıkçası biliyoruz, görüyoruz bayi teşkilatının ve bu bilinçteler açıkçası. Peki baktığımız zaman sonuçta siz dediniz ki kar marjları düşük. Evet, otomotiv sektöründe kar marjları tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de düşük. Yani sonuçta daha fazla para servisten kazanılıyor. Bu noktada elektrikli otomobiller bir risk oluşturuyor mu yetkili servisler için? Çünkü oradaki servis aralığı, servis bakım aralığı daha farklı olacak. Elektrikli otomobiller çok da fazla servis ihtiyacı duymayan. Orada yeni modeller mi gündeme gelecek? Güzel bir soru. Evet, bu elektrikli araç tabii ki bizim yetkili satıcılıkların yatırımlarına göre bir tehdit. Biz bunlarla ilgili zaten OYDER olarak bir araştırma yaptırıp önümüzdeki aylarda yetkili satıcılığımızda bir bilgilendirme yapacağız. Haklısınız. Sonuçta elektrikli araç belki madeni yağ kullanmayacak. İşte uzaktan kumandalı arızası tespit edip yapılacak, servise gelmeyecek. Ancak kaporta boyalar çalışacak. Ama ona göre de tahmin ediyorum distribütör firmalar bizim kar odaklı yerlerimizi farklılaştırıp ona göre bu plasaları yaşatmak zorundadır diye düşünüyoruz. Ama dediğiniz gibi elektrikli araç özellikle servis kısmında bir tehdit. Ama onun da işte bir zamanlar sadece birinci elden para kazanırken sonra aksesuara gittik. Sonra sigorta satmak, sonra ikinci el satmak derken mutlaka o günde farklı bir kar odaklı çeşitli kaynaklar yaratarak bu showroomlar yaşayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü otomobil dünyanın her yerinde olduğu gibi önemli bir ihtiyaç. Özellikle Türkiye için daha büyük ihtiyaç. Genç bir nüfus var ve nüfusu orantılımızda çok az adetler satıyoruz. İşte gelişmiş ülkeleri biliyoruz. Almanya'sı, İngiltere'si, İspanya'sı bizim nüfusumuza ayrı olanlar 2 milyon ve üzerinde adetler satıyor. O yüzden elektrik araç bir tehdit ama hemen yakın vadeli tehdit mi değil tabii ki. Diğer taraftan da bakıldığı zaman Türkiye'de hep sıfır otomobil konuşuyoruz ama bir ikinci otomobil gerçeği var ve alım gücüne bağlı olarak da oradaki hareketlilik daha da fazla artıyor. Ama orada daha böyle bireysel
satışlar ve alışlar olduğunu görüyoruz bugüne kadar, ama son dönemde tabii kar marjlarının sıfır otomobillerde düşmesi, rekabetin artmasıyla beraber aslında yetkili satıcılar, bayiler biraz ikinci ele de fokuslanmaya başladı. Orada kurumsal yapı biraz daha güçlenmeye başladı. Kesinlikle. Baktığımız zaman önümüzdeki süreçte ikinci el operasyonları daha mı önem kazanacak artık yetkili satıcılar için? Daha böyle işte bireysel satışa yönelik daha farklı operasyonlar olacak mı ikinci elde? Kesinlikle. Zaten ben çocukluğumdan beri otomotivciyim. Dolayısıyla o günleri, o yılları, eski yılları çok iyi hatırlıyorum. İşte bir kasa bir masayla biz araba satıyorduk. Ne servis vardı, ne ikinci el vardı. Hiçbir şey bilmezdik. Ama bugün geldiğimiz noktada özellikle son 10 senedir ikinci elle ilgili artık çok konuşmaya başladı. Artık yetkili satıcının ikinci el operasyonuna önem vermesi gerektiğini, bununla ilgili hem sermaye yapısına hem insan kaynaklarına hem showroomlarına yatırım yapması gerektiğini anladı. Özellikle son 6-7 senedir yetkili satıcılarımızın birçoğu bu işi daha kurumsal hale yapıp buradaki kar merkezini görüp buna göre yatırımlarını tamamlamak üzere. Dolayısıyla büyük şirketler, kurumsal firmalar bu işlere girecektir tabii ki. Sonuçta vatandaş kazanır, rekabet güzeldir. Sermaye yapısını, insan kaynaklarını koruyan, çeşidini koruyan ikinci elde para kazanır. Ama bizim otomotiv yetkili satıcılarımız bununla ilgili ciddi anlamda Türkiye'nin her yerinde gerekli yatırımları yapıyor ve yapmaya da devam ediyor. Karşımıza ne kadar rakip olursa olsun işini iyi yapan sonuçta para kazanacak. Peki yetkili servislerin burada ikinci el operasyonları, çünkü bugün baktığımız zaman 8 milyonun üzerinde bir ikinci el otomobil, ikinci el pazarından bahsediyoruz. İşte 6-6,5 milyonda ikinci el otomobil operasyonu var. Biraz burada, daha az, evet. Evet, burada yetkili servislerin payı tabii ki şu anda düşük. Baktığımız zaman %50'den fazla kişiden kişiye satışlar oluşturuyor. Burada o payın ne olması lazım daha sağlıklı olması için yetkili servislerin bu işe girmesi açısından? Yani ikinci elin yetkili servislerine gelmesi açısından mı soruyorsunuz, onu anlamadım. Yetkili servislerin bu operasyonda, yani işte atıyorum ikinci el otomobillerin yetkili servisler üzerinden satılışı payı işte %5 olmalıdır veya 10 olmalıdır gibi bir öngörünüz var mı? Evet, kesinlikle var. Bunu zaten her platform yetkili satıcı arkadaşlarla konuşuyoruz. Bizim hala oradaki pazar payımız çok düşük. Düşük, evet. Çok düşük. İşte ikinci el işi yapan galeri dediğimiz arkadaşlarımızın pazar payı burada yüksek. Bununla ilgili zaten her platformda anlatıyoruz. Burada pazar payını yükseltmemiz lazım. Bu oran şu anda %5-%10 seviyelerinde. Hatta ikinci el takas oranımız %15-%20 seviyelerinde. Bu oranın yükselmesi lazım. Takası çoğaltmamız lazım. Evet. Ve aldığımız aracı biniciye satmamız lazım. Galeri vermemiz lazım. Ama geldiğimiz noktada baktığımızda çok yol kat ettik. En azından bunun böyle olmadığını bayi teşkilatımız artık biliyor. Kendimizin satması gerektiğini. Tabii ki dediğim gibi bu zamanla anlaşılıyor. Ve geldiğimiz noktada bu söylediğiniz çok doğru. Yetkili satıcı arkadaşım bununla ilgili de biliyorlar ve yatırımlarına devam ediyorlar. Zaten burayı, çok pardon, eğer orayı kaçırırsak yetkili satıcılarımızın uzun vadede yaşaması da zorlaşır. Doğru Mutlaka ikinci el işini çok iyi yapıyor olmamız lazım. Az önce söylediğiniz gibi bunu kurumsal firmalar giriyor. İşte en son isim yani online platformlar da online platformlar artık düştü. Dolayısıyla bizim müşterimize çok iyi sahip çıkıp araçlarımızı çok iyi sergileyip dediğim gibi insan kaynaklarını çok iyi eğitim aldırıp iyi hizmet vermemiz lazım. Yani ikinci el operasyonlar artık hayati önem taşıyor yetkili satıcılar için. Özellikle geçen sene, pardon. Geçen sene de bunu gösterdiler. Bunu gösterdi. Geçen sene birinci elde bulunduktan sıkıntıdan dolayı ikinci elde ciddi bir talep vardı ve ikinci elde bayi teşkilatı güzel paralar kazandı. Dolayısıyla o ikinci eldeki önem daha çok hissedildi. Peki son olarak baktığınız zaman Turgay Bey, Türkiye'de bir araç parkında yaşlılık sıkıntısı var. Yani baktığımız zaman bugün çok ciddi şekilde yollarda eski araçları, hurda araçları görüyoruz. Hurda statüsündeki araçları görüyoruz. Bunlar önümüzdeki süreçte böyle bir hurda teşviğinin, kalıcı bir hurda teşviğini gündeme getirir mi? Bu konuda çalışmalar yapıyor musun? Çok doğru. Bunu da her platformda söylüyoruz. Gelişmiş ülkelerde olduğu gibi kalıcı kesinlikle bir hurda teşviği lazım. 20-25 yıl araçların kesinlikle trafikten ayrılması lazım. Bunu şu anlamda söylemiyoruz. Yani biz otomotivciler çok araba satalım, çok pazar olsun anlamında değil. Bu sadece Türkiye'deki hem kaza oranlarının düşürülmesi, olan kazalarda ölüm oranlarının düşürülmesi ve çevre kirliliğinin düzenlenmesi açısından bu hurda teşviği önemli. Bunu tabii çok anlattık ama geldiğimiz nokta burası. Birçok ülkede biliyorsunuz belli bir yaşın üzerindekiler ayrılıyor. O yaşı belirleyip kalıcı bir şekilde hurda teşviği yapmamız lazım. Bu aynı zamanda iç pazarımızı büyütecek. İç pazar büyüyünce dış yatırımcılar gelecek.
o kadar çok katma değeri var ki birbirine desteklediği. Dolayısıyla o söylediğiniz burada teşbih yapılması lazım. Tabii ki söylüyoruz ama şu anda önceliklerimiz daha farklı. Önceliklerimiz bayi teşkilatının sermaye yapısını korumak, arkasından işte ÖTV baremi ve adetlerimizi biraz daha yukarı çıkarmak. Yapılabiliyorsa geçen senelerde yapıldığı gibi yine KKF kredisiyle sermaye yapısı güçlendirmek adına düşük faizli ek destek kredilerle bayi teşkilatını güçlendirmek. Çünkü otomotiv yetkili satıcıları Türkiye'de homojen dağılmış ve güçlü sermaye yapısıyla bölgesinin itibarlı insanları. Bunların ve istihdam sayısı da 80 bine yaklaşan bir istihdam sayısı var. Bunların yatırımları da büyük. Artık biz hep söylüyoruz, bugün bir fabrikatörler gibi yatırım yapıyoruz. Kesinlikle. Eskiden işte fabrikası vardı, gözümüzü büyütürdük ama biz de artık fabrika gibi 5.000 metrekare, 10.000 metrekare milyon dolarlar yatırımlar yapıyoruz. Arsalı payları yüksek olan. O yüzden otomotiv teşkilatının hem bu anlamda hem o anlamda desteklenmesi lazım. Turgay Bey çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Önümüzdeki dönemde Ankara ile çok sıkı temasta olacağınızı da anlıyorum bir şekilde. Kesinlikle. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sevgili seyirciler, bir otomotiv ekonomisi programının daha sonuna geldik. Haftaya yine aynı gün, aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.